Arturas Leymontas var í héraðsdómi Reykjavíkur í dag dæmdur í 16 ára fangelsi fyrir að hafa orðið manni að bana í Úlfarsárdal í desember árið 2019. Dómurinn telur hann eigi sér engar málsbætur. Lyfjastofnun Evrópu hefur heimilað notkun bóluefnis lyfjafyrirtækisins AstraZeneca í Evrópu. Gert ráð fyrir 13.800 skömmtum hingað til lands í næsta mánuði. Forsætisnefnd borgarstjórnar fordæmir árásir á höfuðstöðvar stjórnmálaflokka og bifreið borgarstjóra. Forseti borgarstjórnar vonar að árásirnar séu ekki merki varanlegar breytingar í þjóðfélaginu, þannig að kjörnir fulltrúar þurfi brynvarða bíla og öryggisverði. Tafir við greiningu leghálssýna vekja óhug hjá konum, þetta segir framkvæmdastjóri Krafts. Ekki hafi verið staðið nógu vel að flutningi þjónustunnar til heilsugæslunar, en heilbrigðisráðherra segir eðlilegt að hann taki tíma. Minni Gunnarsson, nærri aldargömul norsk andspyrnuhetja, var í dag sæmd heiðursmerki fyrir störf sín í andspyrnuhreyfingunni. Hún segir að ef Hitler hefði vitað af störfum hennar, hefði hann drepið hana. Komið sæl. Héraðsdómur Reykjavíkur dæmdi í dag Arturas Leymontas litháa á 60-aldri í 16 ára fangelsi fyrir að verða landa sínum að bana fyrir rúmu ári. Dómnum hefur verið áfrýjað til Landsréttar. Leymontas var ákærður fyrir að hafa kastað hinum 58 ára gamla Egidius Buselis fram af svölum og þriðju hæð fjölbýlishús við Skyggnisbraut í desember 2019. Leymontas sat í gæsluvarðhaldi 1.5 mánuð en var sleppt af landsrétti vegna óvissu sem dómurinn taldi ríkja atburðarásina. Hann hefur því verið frjáls maður í eitt ár en sætt farbanni. Verjandi Leymontas krafðist sýknu þar sem sakirnar veru ósannaðar. Ekki væri útilokað að Buselis hefði fallið fram á svölunum af öðrum völdum en að honum hefði verið hrint eða kastað. Rannsókn málsins var afar umfangsmikil. Lögregla sviðsetti meðal annars vettvanginn og kastaði brúðu í mannslíki sem líktist hinum látna að hæð og þyngd úr sömu hæð og fram af jafnháu handriði. Í dómnum segir meðal annars að framburður ákærða hafi verið ótrúverðugur. Þá hafi sviðsetning atburðarinn spennt sterklega til þess að hinn látni hefði ekki getað fallið þá vegalengd sem hann féll af sjálfstáðum, heldur hefði annar þurft að beita krafti til þess að koma honum jafnlangt frá svalavegnum og raunin varð. Það sé hafið yfir skynsamlegan vafa að Leymontas hafi orðið þess valdandi að hinn látni féll fram af svölunum úr tæplega 7 metra hæð. Ljóst sé að Leymontas hafi verið mjög ölvaður þegar atvikið átti sér stað sem leysi hann þó ekki undan refsiábyrgð. Honum hafi mátt vera ljóst að langlíklegast væri að dauði myndi hljótast af því að kasta manni 7 metra niður á steiftan pall. Hann eigi sér því engar málsbætur. Já, það er sakfellt og refsingin 16 ára fangelsi þannig að það er í raun eins og ákæruvaldið lagði upp með allavega varðandi sakfellinguna. Verjandi Leymontas upplýsti strax eftir uppkvaðningu dómsins að honum yrði áfrýjað til Landsréttar. Eftir dóminn var hann úrskurðaður í gæsluvarðhald til 15. júní. Það er svona kannski sá tími sem má ætla að máli taki meðferð Landsréttar. Framkvæmdastjórn Evrópusambandsins gaf í dag út skilyrt markaðsleyfi fyrir bóluefni AstraZeneca eftir að sérfræðinganefnd Lyfjastofnunar Evrópu mælti með bóluefninu. Miklar vonir hafa verið bundnar við bóluefni AstraZeneca þar sem það er ódýrara og auðveldari í flutningum en bóluefni Moderna og Pfizer. We do not yet have data on whether the AstraZeneca vaccine offers protection against the new variants, but we have requested the company to investigate this as we have done for the other vaccines. Tvær sprautur þarf á bóluefninu. Hjá Pfizer líða 3 vikur á milli fyrri og seinni sprautunar, hjá Moderna 28 dagar, en hjá AstraZeneca geta liðið 4 til 12 vikur. Heilbrigðisráðherra Þýskalands lagði til að leyfið yrði skilyrt fyrir fólk 65 ára og yngra. Wir rechnen nicht mit einer uneingeschränkten Zulassung, dafür reicht, das ist auch die Debatte der letzten Tage, die Datenlage für Ältere nicht aus. Evrópusambandið ákvað hins vegar að skilyrða bóluefnið ekki við ákveðin aldurshóp. Í dag var einnig greint frá því að bóluefni Janssen, sem þarf eingöngu að gefa í einum skammti, skilaði 66% virkni í prófunum og bóluefni Novavax nær 90%. The trial has most definitely showed us that the vaccine can prevent this UK variant as well as the previous strains that were circulating. So this is really good news. Dreifing bóluefnis Pfizer hefur gengið hægar í Evrópu en vonast var til og hafa þeir sem þegar hafa fengið fyrsta skammtinn
haft áhyggjur af að sá seinni berist ekki tæka tíð. Yo lo veo muy mal porque me han puesto la primera, me gustaría que me pusieran la segunda, pero claro, si dicen que no hay, que no, no vienen bastantes, pues eso lo veo pues muy mal, la verdad. Já, það er gert ráð fyrir 13.800 skömmtum af bóluefni AstraZeneca hingað til lands í febrúar. En hjá okkur er forstjóri Lyfjastofnunar, Rúna Hauksdóttir. Já, nú hefur Lyfjastofnun Evrópu samþykkt þetta lyf. Hvað þýðir það fyrir okkur? Það þýðir það að markaðsleyfið verður gefið út í Evrópu, bara núna líklegast. Bara eins og við erum núna þegar við erum að tala og líka hjá okkur bara beint í kjálfari. Það sitja allir klárir hjá okkur upp í Lyfjastofnun og er að bíða eftir evrópska markaðsleyfinu sem verður gefið út núna bara fljótlega og þá gefum við út markaðsleyfi fyrir Ísland sem eins og Noregur gerir líka. Þannig að það geti komið í kvöld? Það kemur í kvöld, já. Nú hafa verið uppi efasendur að lyfið veiti næga vörn fyrir þá sem eru orðnir 65 ára og eldri. Er ástæða til að gera takmarkanir á bóluefninu hér? Nei, það eru enga takmarkanir í markaðsleyfinu hvað var það aldurshópa upp á við, sem sagt 65 ára og eldri og þó að það hafi ekki, þeir sé ekki með rannsóknir í aldurshópnum 65 ára og eldri. Það er ekkert sem bendir til þess að ónæmisvarið sé eitthvað öðruvísi í þeim hópi heldur en í yngri hópun. En hvernig er þetta bóluefni frábrugðið hinum með tilliti til flutninga? Já, sko, þetta er einfaldara í flutningi svo það þarf að flytja það kalt eða við 2-8 gráður og það er svona, það einfaldar ýmislegt í flutningi og kannski hvað síst til Íslands og landið, svo það er ákveðin léttir við það. Kæra þakki fyrir þetta og þetta er það þriðja bóluefni sem fær leyfi hér á landi og við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með því en við kveðjum héðan úr miðbænum í bili. Takk fyrir þetta, Hólmfríður, Dagný og Rúna. Forsætisnefnd Reykjavíkurborgar fordæmir árásir á skrifstofu stjórnmálaflokka og bifreið borgarstjóra. Varaborgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins víkur úr ráðum borgarinnar vegna ummæla sinna borgarstjóra á Facebook. Forsætisnefnd bókaði samhljóða árásirnar í dag og segir allt ofbeldi óviðunandi. Vonandi þurfum við ekki að horfa fram á að sér að varlega breytinga á íslensku samfélagi, að hér þurfum við kjörni fulltrú að ganga með öryggisverði og kerum í brinnvörðum bílum, þannig að við að sjálfsögðu tökum til og bregðist þessu ástandi sem allavega nú er, að það virðist vera tilefni til aðeins herra viðbúnaðarstigs, en vonum síðan að við þurfum ekki að horfa á þetta sem einhver breyta framtíð. Pavel var falið að ræða við borgarritara og lögreglu yfir völd og grípa til nauðsynlegra ráðstafana til að tryggja öryggi kjörinna fulltrúa. Strax helgina þegar ljóst varð að skemmta verk voru unnin á bílborgarstjóra var viðbúnaður aukinn í kringumann og ráðhúsið. Ólafur Kár Guðmundsson varaborgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins víkur úr þeim ráðum Reykjavíkur borgar þar sem hann hefur verið varamaður. Ástæðan er færsla sem hann birti á Facebook í gærkvöld Dag B. Eggertsson borgarstjóra. Hann tók færsluna síðan út. Eyþór Arnalds, oddviti Sjálfstæðisflokksins í borgarstjórn, segir þetta vera sameiginlega ákvörðun þeirra tveggja og hann segist fordæma þessi ummæli Ólafs og öll ummæli sem ítu undir ofbeldi. Ekki er vitað hvers konar skotvopn var notað við skemmdarverkin á skrifstofum samfylkingarinnar. Sumt bendir til þess að notaðir hafa verið loftriffill eða loftskammbyssa. Þessi vopn geta verið mjög öflug. Lögreglan vill ekki staðfesta að götin á bíl borgarstjóra hafi verið eftir skotvopn. Hún segir málið á viðkvæmu stigi og verst frétta. Konur sem hafa beðið eftir niðurstöðu úr leghálsskimun í alltaf 3 mánuði ættu að fá niðurstöðu eftir 2-3 vikur. Framkvæmdastjóri Krafts segir engan veginn nógu vel hafa verið staðið að flutningi þjónustunnar til heilsugæslunar. Rannsóknarstofa í Danmörku hefur fengið fyrstu 1000 leghálssýnin til greiningar af þeim sem stóðu út af við flutning leghálsskimana frá Krabbameinsfélaginu til heilsugæslunar áramótin. Það um helmingur sínanna og sumar þessara kvenna hafa beðið frá því í nóvember. Síðari 1000 verða send núna á næstu dögum. Samkvæmt upplýsingum sem ég fæ að þá eru 200 sýni sem að þarf mögulega að taka aftur af tæknilegum ástæðum. Samkvæmt upplýsingum frá heilsugæslinu bárust fyrstu svörin frá rannsóknarstofunni í dag 15% kvennanna þurfa frekari eftirfylgni. Óhjákvæmilega hefur þetta náttúrulega vakið upp óhug hjá konum. Forstjóri heilsugæslunar segir að allir sem hafa beðið frá því í nóvember muni fá bréf með svari, þó allt líti eðlilega út. Vonast er til að búið verða að svara öllum eftir 2-3 vikur.
Þær sem fara í skimun í dag ættu að fá svar á innan við mánuði. Þannig að þetta hefur tekið aðeins tíma en ég vonast til þess að á allra næstu vikum að þá sjáum við þetta bara vera komið í viðunandi horf og mikilvægast er að konur taki þátt. En er eðlilegt að svona mikilvæga þjónusta að það taki nokkra vikur að koma inn í viðunandi horf? Já, ég held það. Ég held að það taki alltaf tíma þegar við erum að gera breytingar. Ég lagði alltaf mjög miklu áherslu á það að það yrði samfella í þjónustunni og það yrði ekki drof á henni. Og því miður að þá hafa samskiptin ekki gengið nægilega vel milli krabbameinsfélagsins og opinbera aðila. Svandi segir að það þurfa að byggja upp traust til krabbameinsskimanna aftur en hún hefur ekki áhyggjur af því til framtíðar. En hvernig finnst Huldu flutningur þjónustunar hafa gengið? Já, eins og umræðan hefur verið, náttúrulega bersýnilega hefði það mátt ganga betur og engan veginn nægilega vel staðið að þeim yfirflutningi sama hvar svo ábyrgð síðan liggur en það sem skiptir fyrst og fremst máli og það sem skiptir þessar konur máli er bara þetta leysist. Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra og formaður Vinstri grænna, segir flokkinn hafa skilað árangri í ríkisstjórn, ætla að koma Íslandi í gegnum heimsfaraldurinn og byggja upp að honum loknum. Tveggja daga flokksráðsfundur Vinstri grænna hófst síðdegis á Hótel Hilton Nordica eða réttara sagt hann fór fram allt land þar sem félagar fylgdust rafrænt með forystufólki sínu flytja ávörp. Katrín Jakobsdóttir sagði þetta ár verða krefjandi eins og það síðasta en að bjartari tímar væru framundan en það komið bóluefni. Tvö markmið hefur verið sett í upphafi faraldurs og að þeim hafi verið unnið alla tíð síðan. Að vernda líf og heilsu landsmanna voru okkar mikilvægasta markmið en það er það frumskylda stjórnvalda að tryggja öryggi fólks. En sömuleiðis að lágmarka samfélagslegan og efnahagslegan skaða. Halli ríkissjóðs hefur aldrei verið meiri í lýðveldisögunni, sagði formaðurinn, og það væri vegna þess að tekin hafi verið svo pólitíska ákvörðun að verja alla innviði en beita ekki niðurskurði. Þetta er allt fjarri því að vera sjálfsagðar ákvarðanir og auðvitað gætu kröfur niðurskurð skollið á þjóðinni ef illa fer í næstu kosningu. Við munum áframstanda vaktina í gegnum faraldurinn, koma Íslandi gegnum hann og byggja upp á honum loknum. Vaxa út úr þessari kreppu og hagkerfið sem mun koma út úr kófinu getur orðið sterkari en áður ef við höldum áfram að styðja við aukna verðmætasköpun og fjölbreytni í öllum atvinnugreinum. Katrín taldi upp fjölda málaflokka og breytinga sem náðst hefði í gegn á kjörtímabilinu. Og við höfum náð þessum árangri. Vegna þess að þegar Vinstri græn er í ríkisstjórn þá skilar það árangri. Katrín sagðist fordæma árásin á bíl borgarstjóra en sagði að þetta kemi ekki eins og þrjum ár heiðskýru lofti. Því miður hefði samfélagið viðurkennt hatus orðræðu gagnvart stjórnmálum og einstökum stjórnmálamönnum og hún tók dæmi. Fólk í stjórnmálum ætti hins vegar að geta gengið frjálstum götur. Þetta hefur verið aðalsmerki Íslands sem lengi hefur verið talið eitt friðsamasta, ef ekki það alfriðsamasta land í heimi. Þannig á það að vera áfram. Rannsókn Alþjóða heilbrigðismálastofnunarinnar á uppruna kórónuveirufaraldursins hófst í dag í Wuhan í Kína. 10 fulltrúar stofnunarinnar heimsóttu spítala og ræddu við lækna og sjúkdómssérfræðinga. Hópurinn rannsakar meðal annars hvar faraldurinn átti upptök sín, hvernig veiran barst úr dýrum í menn og hvort COVID-19 tilfelli kunna hafa komið upp fyrr en talið hefur verið. Búist er við að leiðangurinn standi yfir í 4 til 5 vikur. Alþjóða heilbrigðismálastofnunin hefur gagnrýnt kínversk stjórnvöld fyrir að hafa ekki veitt leyfi fyrir rannsókninni fyrr. Olíufélagið Shell var í dag dæmt til að greiða nígerískum bændum skaðabætur vegna olíumengunar. Talið er að áratugi geti tekið að bæta það tjón sem unnið var við fljótið Níger. Málareksturinn hefur staðið í 13 ár. Árið 2008 lag olía úr leiðslum fyrirtækisins við Óshólma fljótsins Níger í sunnanverði Nígeríu og mengaði ár ræktarland og drykkjarvatn. Sjálf hefur þegar greitt fiskveiðimönnum skaðabætur. Í dag var úrskurðað í máli 4 bænda sem segja að fyrirtæki hafi eyðilagt lífsviðurværi þeirra. In all deze zaken wordt het hof dat Shell Nigeria aansprakelijk is voor de schade als gevolg van de lekkages. En finnast krabbameinsvaldandi efni í drykkjarvatni og ungbarnadauði er nánast tvöfalt algengari en annars staðar. This is the point where the spill occur and it damaged so many ponds, fish ponds, farm areas. Talið er að það geti tekið áratugi að bæta það tjón sem unnið hefur verið á umhverfinu. And if you look at the environment very well, the forest, it has not taken its care from that time till this. You can see this place. It's a fish pond. We have people normally come to fish. The oil has contaminated the whole place. Bændurnir nutu liðsinnis umhverfisverndarsamtaka í málinu.
What made me angry was that that's my livelihood, those things that were destroyed. My fish pond, economic trees which my father had left for me, which I inherited. Móður fyrirtæki Shell er nú skylt að setja upp búnað til að fyrirbyggja frekara tjón af völdum mengunar vegna starfseminnar. Skaðabætur verða ákveðnar síðar. Ef Hitler hefði vitað þetta, hefði hann drepið mig, þetta segir Minni Gunnarsson, fyrirverandi félagi í norsku andspyrnuhreyfingunni. Hún var í dag sæmd heiðursmerki fyrir störf sín. Minni Karlsey Gunnarsson verður 100 ára í september en var 19 ára þegar Þjóðverjar hernámu Noreg. Hún gekk strax til liðs við andspyrnuhreyfinguna og starfaði með henni allt hernámið. Sendiherra Noregs á Íslandi sæmdi hana í dag heiðursmerki norska varnarmálaráðuneytisins sem veittir þeim sem lögðu sitt af mörkum í seinni heimstyrjöldinni. Ég rört, först og fremst rört, fordi að svona har ég vært aldir. Nú sem komum við virkli við hjert og hjernin og allt. Det har ég förgjort og da har ég alltid fallt tårir. Og det har ég gjort nú, gusló, og den der er flott. Minni var í hópi sem sáum að hjúkra og sinna særðum andspyrnumönnum. Ég hafði ansvarið for alle medisínene sem við skulle bruke, for við var forberedt på kom soldatene våre ut í felten. Og da visste við að við måtte holde oss bakis og ha með det sem við trengte til særlig var vanskeligheter með hodet. Det var, der hadde vi bekymringer, så vi møttes hjemme hos meg, for hjemme hos meg var det største huset. Der var vi, og da kom leger, og to sykepleisker, og en lege dag, en annen lege morgen, til å lære oss hvordan vi skulle bandasjere et hode, hvordan vi skulle gjøre med ditt og datt og sånn. Og det var jo veldig fint for oss at vi fikk fagmenn til å komme. Ekki var það til að draga úr hættuna að þjóðverjar höfðu tekið yfir húsi sem hún bjó í og flutt þar inn. Minni og samherjar voru því í mikilli hættu eins og reyndar andspyrnu fólkið allt. Jú, det var hjertulegt og höstast ég hefði Hitler fengið að veta þetta að hann drepi mig. Þetta er ekki eina heiðursorðan sem Minni hefur fengið því áður hafði norski konungurinn veitt henni orðu fyrir störfin í andspyrnuhreyfingunni. Hún segir að í dagurinn í dag það hafi verið góður dagur. Þetta er góður dagur. Ég hef aldrei upplefið svo góðan dag fyrr. For þetta dag skal ég vera evig takknemlig. Engin klukknahljómur hefur borist úr turni Akureyrarkirkju síðustu vikur því stýrikerfi fyrir klukkurnar bilað. Sóknarpresturinn gískar á að klukkurnar hafi hreinlega gefist upp í samkomubanninu. Það er kannski heldur gróft að segja að Akureyringar viti ekki hvað klukkan slær þessar vikurnar. Og þó. Jæja, nú klukkan rétt að verða 12 og við íbúið hér á Akureyri viljum fá hádegishringinguna okkar hér úr kirkjuturninum. En hér vantar klukkuna 9:24. Hún búin að vera stopp í rúmar 3 vikur. Hvað það sem bila? Stjórnbúnaðurinn hennar. Niðri. Og það tölvubúnaður eða hvað? Já, ætlum sé ekki aðeins svo gamalt sko fyrir tölvukalla okkar nútíma sem gæti trúið því, þetta 22 þegar gera gömum græja. Sem þarf að senda í viðgerð til framleiðandans í Þýskalandi. En þessi klukka er ekki aðalatriðið. Sama stýrikerfi er nefnilega fyrir sjálfar kirkjuklukkurnar. Svo hvað segir sóknarpresturinn? Saknar það ekki klukknaðar hringingana? Jú, svo sannarlega sakna ég þess að heyra ekki klukkunum. Þetta náttúrulega búið að vera allt svona sko, frekar fábroti hjá okkur og lítið að vera, þannig að það er eins og þær hafi bara gefist endalega upp á þessu, þessu seinagangi öllum. Og það er auðvitað hvorki hægt að hringja almennlega inn í athafnir eða út, en það er leist til bráðabirða. Þá notum við alltaf hérna, bara handhringinga eins og í sveitakirkjónum hérna kringum okkur. Ja. Það vil svo til að við eigum hérna upptöku af kirkjuklukkunum og ef einhver búin að gleyma því hvernig að hljóma það eru akkurat svona.
Stúdíó Granda hlaut í morgun hönnunarverðlaun ársins fyrir hönnun og arkitektúr, verkefnisins Dranga. Gamalt eyðibýli á Skógarströnd á Snæfellsnesi var innréttað sem gistiheimili fyrir ferðamenn. Afhending fór fram rafrænt í morgun. Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir iðnaðarráðherra á þeirra afhendi arkitektunum Margréti Harðardóttur og Steve Krister verðlaunin. Fatafyrirtæki 66 gráður norður fékk viðurkenningu fyrir bestu fjárfestingu í hönnun árið 2020 og heiðursverðlaun hlaut grafíski hönnuðurinn Kristín Þorkelsdóttir en hún hefur meðal annars hannað íslenska peningaseðla. Og þá var veðrinu, það var kalt á landinu síðastliðna nótt en þó hvergi jafn kalt og í innsveitum norðaustanlands þar sem frost mældist mest 25 stig við Mývatn. Áfram verður kalt helgina og viðbúið að álíka frost mælist aðfara nótt sunnudags. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir veður helgarinnar hér rétt og eftir en fyrst ætlum við að kíkja í íþróttabakka kvöldsins og það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem heldur utan hann. Það kemur í ljós í kvöld hvaða lið mætast í úrslitum HM í handbolta. Úrslitaleikurinn verður á sunnudag. Meistaradeildin í hestaíþróttum hófst í gærkvöld. Og norðmenn höfðu ekki eins mikla yfirburði í dag í heimsbikarnum í skíðagöngu og síðustu helgi. Þetta og fleira í íþróttum eftir fréttir. Og áður við kveðum ykkur er rétt að renna yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Arturas Leymontas var í Héraðsdómi Reykjavíkur í dag dæmdur í 16 ára fangelsi fyrir að hafa orðið manni að bana í Úlfarsárdal í desember árið 2019. Dómurinn telur að hann eigi sér engar málsbætur. Lyfjastofnun Evrópu hefur heimilað notkun bóluefnis lyfjafyrirtækisins AstraZeneca í Evrópu. Gert er ráð fyrir 13.800 skömmtum hingað til lands í næsta mánuði. Forsætisnefnd borgarstjórnar fordæmir árásir á höfuðstöðvar stjórnmálaflokka og bifreið borgarstjóra. Forsæti borgarstjórnar vonar að árásirnar séu ekki merkjum varanlegar breytingar í þjóðfélaginu, þannig að kjörnir fulltrúar þurfi brinvarða bíla og öryggisverði. Tafir við greiningu leghálssýna vekja óhug hjá konum, þetta segir framkvæmdastjóri Krafts. Ekki hafa verið staðið nógu vel að flutningi þjónustunnar til heilsugæslunar, en heilbrigðisráðherra segir eðlilegt að hann taki tíma. Minni Gunnarssonar í aldargömul norsk andspyrnuhetja var í dag sæmt heiðursmerki fyrir störf sín í andspyrnuhreyfingunni. Hún segir að ef Hitler hefði vitað af störfum hennar hefði hann drepið hana. Og þá þessum fréttatíma loki og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir verða lesnar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn okkar rúv.is er uppfærður allan sólarhringin. Takk fyrir samfylgdina, hafið það gott og verið sæl. Á RÚF í kvöld. Gettu betur stjörnustríð. Fyrirverandi þáttakendur etja kappi í skemmtiþætti í anda Gettu betur. Gísli Marteinn tekur á móti gestum á föstudagskvöldum og fer með þeim yfir helstu atburði vikunar. Frankie Drake eru kanadískir þættur engaspæjaran Frankie Drake.